Gudde Moien, haut ass Donneschdes, et ass elo 9 Auer an ech gi lo op den Training. D'Motivatioun ass grad nach net esou richteg do, mee dat kënnt beim Maachen. Sou, ech si lo fäerdeg mat mengem Laf a lo maan ech nach Übungen a Steigerungen. Et ass einfach schon 12 Auer an ech sinn elo réischt rëm doheem. Et ass sou krass wéi laang alles iergendwéi dauert a wéi d'Zäit verflitt. Ech kommen zu näischt an ech hunn d'Gefill ech hunn näischt gemaach an awer si elo schon iergendwéi 3 Stonne rëm ëmgaangen. Keng Ahnung wéi. Op alle Fall ass et elo ebe gläich 12 Auer an dowéinst iessen ech elo eppes an dat weisen ech iech. Sou, an elo iessen ech dat an sëtze mech un de Schreifdësch, respektiv ech sëtze schonn um Schreifdësch an ech schreiwe elo weider u menger Bachelorarbecht. Jo, dat maan ech elo fir zwou Stonnen ongeféier an dann muss ech mech prett maan. Well da fueren ech rëm op Lëtzebuerg um 3 Auer. Jo, an et ass souguer en zimlech gudden Owend, interessanten Owend, jo, flotten Owend, deen ech hunn. An do wäert ech iech op alle Fall mathuelen an jo, dir gesitt dann dono ëm wat et geet. Hallo, ech si lo ukomm zu Mondorf an ech gi lo eran. An et geet hei drëms. An zwar wäert ech mäin Olympia-Kontrakt ënnerschreiwen an ech wäert iech dono méi dozou erklären. Vera, Goldmedail iwwer 1500 Meter, et waren net deng éischt Spiller wou s de mat dobäi waars, awer ech mengen ëmmer eppes ganz Spezielles fir e Sportler. Jo, definitiv. Also ech fannen einfach d'Spiller vun de klenge Länner hunn ee gewësse Charme, well et einfach, jo, dat ganzt Team Lëtzebuerg zesummebréngt an déi ganz Woch ass immens intensiv, well een jo mat esou ville Lëtzebuerger Sportler, déi all dat Zil hunn, fir dat Bescht ze ginn, jo, ronderëm sech huet. An et ass einfach flott ze gesinn, datt einfach jiddereen do dat selwecht Zil huet an déi Teamaarbecht, déi een do leescht, ass einfach flott. Gesäit een jo ëmmer erëm, dass dann och Sportler aus aneren Disziplinne mat op d'Kompetitioune kommen, fir hir Kolleegen dann och ze ënnerstëtzen. Wéi vill Prozent mengs de mécht dat aus, wann een esou e ganze Grupp do mierkt, deen hannert engem steet? Këddelt dat nach eng Kéier e bëssen eppes eraus? Oh jo, definitiv. Also et ass einfach onbeschreiflech, wann ee mierkt, wéi vill Leit hannert engem stinn an och wéi vill Leit vu Lëtzebuerg aus nokucken, souguer dohinner fueren an dat alles matverfolgen. An ech fanne wierklech, dass dat vill ausmécht. Lo wann ee lo bësse kuckt fir deng Suite vun denger Saison, du hues mer gesot, lo ass et d'Halesaison déi op dengem Programm steet. Jo genau, also bis datt et richteg lass geet dauert nach bëssen, zum Gléck, well den Training jo muss mol nach bëssen an d'Rulle kommen, mee jo dann richteg lass geet dann esou am Februar. Vera, villmools Merci, dass du Owend bei eis bass. Nico, komm elo mol hei mat dir derzwischen. An wat sees de? War awer net sou schlëmm wéi geduecht. Hues gutt gemaach. Halli hallo, et ass elo deen nächsten Dag moies. An ech si scho rëm bei deem nächste Rendez-vous. Ech wollt awer nach gëschter erklären. Also gëschter war een Owend vum. Comité Olympique, also eisen olympesche Verband, deen all d'Athleten agelueden huet an ebe ganz vill Offizieller, fir d'lescht Saison, d'Joer 2019, Revue passéieren ze loossen an eben ofzeschléissen. An an deem Kader hunn ech dann och mäin Olympiakontrakt ënnerschriwwen. Dozou muss ee soen, datt bei eis zu Lëtzebuerg et finanziell fir Athlete sou gereegelt ass, datt ee säi Verband huet, säin eben vu senger Sportaart an dann den olympesche Verband. Fir mech als Leefer ass et da sou, datt verschidden Zäiten u verschidde Kadersniveaue gebonne sinn. Dat heescht, et ass ganz kloer festgeluecht, wann een där an déi Zäit leeft, kënnt een an dee Kader. An dee Kader ass dann mat engem Budget verbonnen. Dee Budget kann een dann eben iwwer d'Joer ausginn, mécht zum Schluss vum Joer eng Ofrechnung a kritt déi Sue rëm zréck. Dann ass et sou, dass wann een ee bestëmmten Niveau huet, respektiv den olympesche Verband mengt, dass deen Athlet eben nach méi Ënnerstëtzung kréie sollt, well et jo an eng gutt Richtung sech entwéckelt, da kann ee esou ee Budget och nach vum olympesche Verband hunn. Dat heescht, dann huet een déi zwou Ënnerstëtzungs, jo, Plaze vum Budget hier. Elo derbäi kënnt dann nach den olympesche Kontrakt an dat ass dann, wann den olympesche Verband wierklech eng Chance gesäit, datt déi Persoun et op Olympia packe kéint an eben nach déi zousätzlech finanziell Ënnerstëtzung soll kréien. An dat ass natierlech eng mega Éier, datt de Verband esou un ee gleeft, esou een ënnerstëtzt an einfach déi finanziell Méiglechkeete kritt. An dee Kontrakt hunn ech eebe gëschter dann ënnerschriwwe fir d'ganzt nächst Joer. An jo, dat ass wierklech eng mega Motivatioun och gewiescht, einfach fir ze gesinn eeben, datt déi Leit un ee gleewen an dat ass natierlech esou hëllefräich fir einfach déi finanziell Mëttel ze hunn, fir dann och wierklech dat Bescht aus dësem Joer erauszehuelen. Ech hoffen de Video huet iech gefall, dass et bëssen interessant war. Jo ech gouf gëschter eben och op d'Bün geruff, war zwar alles geplangt an ofgeschwat, mee ech wosst eben net wat ech gefrot ginn an ech sinn och éierlech gesot net sou wierklech den Typ dofir. Jo mee ech mengen awer dass et ganz ok war an et war wierklech flott fir all déi Leit ze gesinn an einfach och an deem Entourage ze si vu Leit, déi entweder dee selwechte Sport maachen an dat esou verfollegen, en anere Sport maachen an trotzdeem esou investéiert sinn, respektiv dann déi aner Säit ze hunn, all déi Leit, déi dohannert stinn an déi dat Ganzt erméiglechen. Wann de Video iech gefall huet, da kënnt der dem Video en Daumen erop ginn an abonéieren, wann der dat nach net gemaach hutt. An deem Video vu Polen hunn ech jo meng Leit aus dem Team gefrot, wat si da motivéiert bei engem Training wann et haart gëtt. Wann der wëllt kann der mech elo wësse loossen wat iech da motivéiert allgemeng bei engem Training oder soss an jo da kënne mer motivéiert zesumme weider trainéieren. Bis dann, ciao!